Rốt xí mình nghe sai thuần thì bà nẹ thơ tam có buôn bầy nì. Tổng lúc chặt chân mục kì, nấy bà bọn bà chạy cà bà chìa trong cào. Nó mà chôn đào, BZ Advisor. Buôn bài tâm ở phầy. Bạn, có buôn ní chứ có buôn đài Steve Jobs bàn bà. Có buôn ní chứ có buôn đài khi chông bàn bà đài. Có buôn nâng cư kế bà nơi bê tà kì bà thôn thiên. Cô đáy cư đầm bấy bà thôn thiên. เอาមានប្រសិទ្ធភាពបំផុតអ្នកខ្លះប្រើធនធានបែតសិបបាទលទ្ធផលបានតែ 20ទេហើយចឹងក្បួនបែតសិបម្ភៃគឺទាំងអស់គ្នាត្រូវចេះប្រើធនធានតែ 20ទេប៉ុន្តែលទ្ធផលបែតសិបគឺយើងនាំគ្នាពង្រីកមុនពង្រឹងអត់ទេយើងត្រូវពង្រឹងមុនពង្រីកបាទហេតុអីបាទតោះនេះអាចប្រៀបធៀបទៅនឹងអាគារមួយពង្រឹងគឺយើងបុកគ្រឹះ ហើយយើងអត់បដោតលើការបុកគ្រឹះទេយើងបដោតទៅលើការសង់មួយជាន់មួយជាន់អីសង់ឲ្យបានច្រើនច្រើនច្រើនទៅវាឆាប់ចំណេញនេះបាទគ្នាយើងមួយចំនួនអញ្ចឹងណាបើហាងមួយមិនទាន់អីទៅបើកដបបាទបើក 100 នឹងអ្នកខ្លះបើកដល់100គេមានដែរគេអត់ពង្រីកអញ្ចឹងទេបាទគឺគេពង្រឹងមុនអញ្ចឹងបានន័យថាគេមិនមែនសង់ផ្ទះឡើងភ្លាមដប់ជាន់ទេហើយអត់បុកគ្រឹះនឹងអត់មាំហ្នឹងឃើញទេអញ្ចឹងតោះគ្នាត្រូវពង្រឹងមុន នេះគឺជាគួរថ្នាក់ណាស់ប៉ះសិនបើទាំងអស់គ្នាពង្រីកខុសពេលណាក្រុមហ៊ុន HR168 មានផ្គត់ផ្គង់គ្រឿងកសិកម្មគ្រប់ប្រភេទដូចជាម៉ាស៊ីនផលិតនិងសូនចំណីសត្វម៉ាស៊ីនវាយចំណីសត្វនិងជីកំប៉ុស្តម៉ាស៊ីនកិនស្រូវនិងសម្ភារៈកសិកម្មជាច្រើនមុខទៀតគ្រប់ផលិតផលទាំងអស់ក្រុមហ៊ុនមានការធានាជូនរយៈពេលពេញមួយឆ្នាំ HR168 ជាដៃគូអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកជាសហគ្រិន ngày nào có chút bành hà bục lực thơ ca đó tháng ngày sống tia prang khai chậm nay cục trộm chậm nâu tính túc mắt ruột tê tiếp xa có chồng y tai tai su đó sai bành hà ba បាទនៅក្នុងការរស់ស៊ីគឺត្រូវមានក្បួនក្នុងការប្រយុទ្ធប្រៀបដូចជាយើងចេញរស់ស៊ីដំបូងគឺប្រៀបដូចជាយើងចេញធ្វើសង្គ្រាមដំបូងអញ្ចឹងបាទគឺត្រូវតែមានក្បួនធ្វើសឹកហើយចេញរស់ស៊ីត្រូវតែមានក្បួនរស់ស៊ីហើយសហគ្រិនថ្មីថ្មោងដែលគាត់ដើរទៅតាមក្បួនត្រឹមត្រូវ ជាទូទៅគឺគាត់ឆ្លងជាមួយនឹងការលំបាកបានដោយអត់ដួលហើយងើបលែងរួចទេបាទគាត់ដួលហើយគឺគាត់ងើបរួចណានៅក្នុងការរស់ស៊ីយើងអ្នកប៉ាកែទាំងអ្នកប៉ាកែទាំងអ្នកខ្សោយគឺជួបមួយការលំបាកដូចគ្នាប៉ុន្តែអ្នកដែលគេលំបាកគេរស់ស៊ីខាតដែរប៉ុន្តែគេងើបរួចបាទគេជួបមួយបញ្ហានៅក្នុងការរស់ស៊ី គេជួបមួយបញ្ហាបុគ្គលិកគេជួបមួយបញ្ហាខ្វះទុនគេជួបមួយបញ្ហាខ្វះភ្ញៀវប៉ុន្តែគឺគេនៅតែងើបរួចតើអ្នកទាំងអស់គ្នាគួរតែអនុវត្តក្បួនអីខ្លះនៅក្នុងការរស់ស៊ីដើម្បីឲ្យយើងអាចងើបតតាំងតស៊ូជាមួយនឹងការលំបាកនៅក្នុងការរស់ស៊ីកុំឲ្យខ្សោយទុនបានតើគួរមានក្បួនអីខ្លះបាទខ្ញុំមានក្បួន 3 យកមកចែកម្លែកទាំងអស់គ្នាហើយសង្ឃឹមទាំងអស់គ្នាយកនាំគ្នាយុទ្ធសាស្ត្រផងណាបាទក្បួនទី1គឺក្បួនដើមទុនតិចក្បួននេះគឺជាក្បួនដែលយើងប្រើនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើអីមួយជាពិសេសគឺចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មថ្មីថ្មោងគឺជាក្បួនមួយដែលយើងប្រើនៅអ្វីដែលយើងមានហ្នឹងណាយកទៅបង្កើតផលិតផលយកទៅបង្កើតយកទៅចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មខ្លួនឯងដំបូង អញ្ចឹងខ្ញុំជំរុញថាចេញរស់ស៊ីទៅចេញរស់ស៊ីទៅទោះបីជាអត់ទាន់មានលុយគ្រប់ក៏អាចចេញរស់ស៊ីបានដែរហើយចេញតាមណាគឺចេញតាមក្បួនដើមទុនតិចអញ្ចឹងអ្នកខ្លះគេយកខ្លួនគេធ្វើជាដើមទុនឃើញទេបាទហើយខ្លួនយើងអត់ចេះអត់ចេះខ្សៃទេណាយើងយកគំនិតយើងធ្វើជាដើមទុនយើងយកខ្លួនយើងគឺពេលវេលាយើងធ្វើជាដើមទុន យើងយកពេលវេលាយើងយកគំនិតយើងយកទៅបង្កើតផលិតផលយកទៅបង្កើតយីហោនេះតោះនេះមើលមើលតើយើងមានថ្ងៃនឹងខ្សែធនទេ
mình nghe ý, bạn dương nôm thì đào tam của buôn đi cứ mình nghe những sai tôn đi bạn thấy đào lấy bạn khi dương môi chủng nuôn đại tục cho môi cao hồ si khát lên bán đã sai hai đấy cứ nhận gọt ní ở prao tam của buôn ở đào tam của buôn đam tuân tình như thế bạn nè khá chặt đam thế mũi to là tinh là bỏ thay thay vô mau bạn thưa cao hay kịp xế kịp thưa đại đại hay nè khá chăm là hốt nô to miên mà sân thay thay mau bạn thưa càng như nâng cao hơn nè nè dương ọt đào tam của buôn đam tuân tình thì nó bây giờ dương ọt lười hay tập về chân tới tới xây lười kì bạn tới xây lười kế cứ cuộc nạ hơi nâng á bạn dân cua tài nón khăn ấy xạ tam có buồn tam tuần tách bình bạn cứ prao nơi thôn thiên đại việt tách bồng phốt bạn prao nơi vây đại dương có bông ở miến á cùng prao cùng chăm prao nơi vây đại dương có bông được miến hay dương thực xây cái tiền ở đây phụ ấy pê về lý đại dương chập tam từ bồn ní cứ dương nơi gì hào dương cùng toàn miến phiêu cùng toàn miến gì đúng cứ phơi đá về nơi ngất á bạn chứng ở tòa này ở ai thực xây cái bà này nè nghe bạn hình chứng à nâng mình tại dương ớt xây kia hơi mình nghe sai thôn tê bạn vậy đấy nâng tì mùi có buôn tì pí đại khiêm trong này nôm tọc nia nơi khăn ông ca rô xì đáy cứ có buôn bài tâm ở phầy bạn có buôn ní chứ có buôn đại Steve Jobs bàn bà có buôn ní chứ có buôn đại khiêm bàn bà đại có buôn nâng cứ kế bà nơi bê tại kê bà thôn thiên ở cô đáy cứ đồng bây bà thôn thiên ao miên bớt sốt tập phim bóng phật, bạn, hay khi dương đại gặp bông tại Rosie hay Kat Chan cứ đợt sa hai đấy, cứ dương ở chiếc prau thôn thiên đại dương gặp bông miên nắng ao miên bớt sốt tập phim tệ, bạn, nè khá, prau thôn thiên bảy sấp, bạn là tập hoa ban là một hay tệ, hay chẳng có buôn bảy sấp một hay cứ trong ở nia thời chiếc prau thôn thiên tai một hay tệ, bên tai là tập hoa bảy sấp. Khiêm lựa thì họ càng nghe môi chùm nuôn đại dương của bụng thơ nâng á bạn dương trai là hồ đó bài sắp á bằng tay là tập hòa bàn và phây chân tỏ nghe của bụng tại đất nôm là không là chi vừa cám mơ càng nghe nâng á mơ càng nghe nâng chùm rút càng nghe nâng trao chúc thơ cứ dương thơ tại càng nghe ná đại dương chùm này tay mà phây tí bằng tay dương bàn là tập hòa màu vinh bài sắp hãy bởi tệ tôn mùi ca lụa vinh bởi tệ tôn mùi ca lụa vinh có buôn bài sắp mà phây cứ ផលិតផលដែលយើងចំណាយ តែ អស់តែ 20 ទេ ប៉ុន្តែ លក់ មក វិញ បាន 80 ចំណូល ណា បាទ ហើយ មាន ផលិតផល មួយ ចំនួន លក់ 80 ចំណូល បាន មក តែ 20 ទេ នេះ តោះ នេះ ត្រូវ មើល អញ្ចឹង ណា អញ្ចឹង បាន ដូច Steve Jobs គាត់ ជំរុះ ផលិតផល គាត់ ចោល ច្រើន ណា នៅ ពេល ដែល គាត់ ចូល កាន់ កាប់ ក្រុម ហ៊ុន Apple ឡើង វិញ ក៏ នឹង Apple mean plat paw pai chi roap roy bat kwat chumruh na sal 2 3 hai kwat padaot leu 2 3 nung tau krom hon nung ngerp lang veng ban hai thmey thmey nung ban nei nei knong hang chein 24 ko khnyom kompong daer tam phleu nung dae bat pi mon luok plat paw chraen na hai chomnol mau teich ne a leu nung khnyom chap daem kat tau bat kat plat paw dae luok chraen pandai chomnol teich cắt nâng cháo dương lụa tích bằng tay chùm nấu tràn bạn lụa tích mốc á bằng tay chùm nấu tràn chân dương cua bắt đầu từ lớp là tập hợp bài nâng vinh ní cư chỉ có 4 bài sập mà phầy nế bà hốc tích mô cô phần lật chân bị cường xóm lọ bóng phốt bị cả sẽ có khám ai ai nhằm chỉ môi nông bằng bàn tình bà hốc tích mô cô cứ xóa nâng ca chui từ đó cả sẽ có khám ai ប្រ ហុក ទី មកគោ មាន លក់ នៅ ផ្សារ បៃតង ស្រស់ និង ផ្សារ ខ្មែរ រៀន មិន បាន ខ្ពស់ ព្រោះ រវល់ ខំ រក ស៊ី លះង បង ការ ងារ ដើម្បី ចាប់ ក្តី ស្រមៃ បាទ ហើយ ក្បួន ទី 3 នឹង គឺ ពង្រឹង មុន ពង្រីក បាទ ទាំង ខ្ញុំ ទាំង អ្នក ទាំង អស់ គ្នា bà chim chưa tha sắp tầm miền đẹp plot chim plot đại plot cứ dương bùng rít môn bùng rừng anh đang cứ đào khó có buồn hời bà hay chứng kia dương đại mình toàn plot tế nom nia prong bây giờ nè bà có mọi plot đôi chim hay có mọi plot đôi kia dương xây tiền cứ dương nom nia bùng rít môn bùng rừng ở tê
dương thử bùng rừng môn bùng rít bạn hết ấy bạn tỏ ni ai tuyệt thiệp tới nâng ạ kia mùi bùng rừng cứ dương bọc rư hay dương ạ bắt đầu lửa ca bọc rư hay dương bắt đầu lửa ca xong mà chuồn ý xong rồi bạn chuồn tới vì chạp chân anh nhé bạn kia dương mùi dùm nôn chân á bạn hàng mùi một tuần ấy tự bạc đọc bạn bạc mà rồi nâng nhạc lạc bạc đọc mà rồi cái miền này cái ớt bùng rít chân ấy bạn cứ kê bùng rừng môn chứ mà nên ta kê mến xong tè lăng phim đọc chuồn này hay ớt bọc rừng nâng ớt mòm hơn nâng nè chân tỏ nê thầy bùng rừng môn nê cứ chú cụ thân nạn nè phần sân bà tỏ nê bùng rít khó bê lá bà bùng rít khó bê cứ bùng rít nê bê đại dương nê tôn xào chân bà nhóm tay tay ớt chùm rừng nê dương tức xây lùi dù mò bùng rít tê bà dù xây lùi dù mò bùng rít ôi bùng rít hôn chạy thông thích tới bùng rít sắp cam mày thông mình lụa ban tràn ở tì nơi tôn chơi nạp đã sai hai đấy bà dương ở toàn mang bùng rừng khuôn ảnh ở rừng mòm sân bà dương bùng rít tam cầu rồi xịt bài ní cứ mình nghe những sai thôn tì bà bùng rừng cứ dương bùng rừng ấy khá dương bùng rừng mình nuốt bà tìm muối bùng rừng mình nuốt nơi con ông cầm hôn ở bàn khang ở bàn rừng mòm thời tạm miên pê thời tạm miên thả vị ca đam bay bùng rừng mà nu ao che ao miên chấm niên bà ao stuart ao miên à tạ chật khăng vậy này típ cứ dương bùng rừng nơi bà bòn ca nghe thờ mấy ao miên bà bòn kết lui thờ mấy ao miên bà bòn cục cường cái này nơi thờ mấy ao miên bà bòn cục cường phần này rót ba thờ mấy ao miên bà bòn cục cường bà ca nghe phần là cam trời tại bậc cài đấy bạn hay chạy tông hưởng lôi cả ấy bùng rừng cục cờ ngày nay hay chạy tông mỗi cả lũ ấy nâng cứ thời cả bóp bón chân tỏ như xem lực thực chất tỏ như phá và chạy bị chia môi chùm nuôn đam bay tới chùm nuôi nơi không ca cục cờ nghe bạn hay xem này nuông bạn bị survivor đã xa chỉ cầm hôn là bọc không ai mối đại cục vùng chiến mục nơi không vì sai và chạy bị chia digital bạn cứ quan miền software lõ cam vị thế bóp bón môi chùm nuôn tới cục cường stock robot này từng học nấy tới cục cường cài lụa và thêm mấy lụa ở miền độ bài ca nơi trong khai chẳng á na rồi ngày chẳng á thì bạn easy accounting bạn cứ việc chụp nuôi đòi dương tràn đa sa digital là tập về trong viên nơi online nhé sa kha môi lụa ban vào mán dương đằng pleem tại mặt đòn coi nhỉ bạn hay trong khai cứ tỏ nấy tập bùng rừng gì hao dương ở clang thưa mấy ở phía nhiều châu chật dì hào dưỡng ở càng đại kháng anh ứng bàn dương bùng rít tới vì ớt xây tôn trìa nhá bạn hãy bùng rít bài nâng cư dương mình nghe những xây thôn tê hê hey, số đây khởi nhóm bác sĩ đết nè bà có chứ kết thác nhóm sẵn hà hai đằng rìa kháng ná bật bà có hai bọn tác bên muốn khởi nhóm bên bà nhà hai chỉ trả nửa lừa chìa bà cám rồi bọc nhóm tùm linh chanh đang chỗ trả nửa chìa rõ thay tôi bây giờ bọc lực ở bọc nhóm trán của các group pro ở bọc nhóm nơi tai mình miễn bớt sự tập hiểm pê khá tầm nính của bạn hay pê khá tiết tầm nính của lơ tại phía trán về tai tại bạn muốn hai đi hai đại thừa nhóm miễn phép một số mạnh khăn nè nick còn ta chưa bao nhiêu hàng mười phút này nè chỉ vào cam ở bọc nhóm à vậy đây chưa bao nhiêu hàng thống cứ tại tôi ở các group pro chấm nồi chấm nái mình cho bà lo chấm nói đây tầm khăn mũi tiến nó cứ bấm nồi ăn tết thì cho ở bọc nhóm cứ miễn chấm nồi trán với tai đại thừa nhóm miễn cà phòn chở lắm chỉ nhặt nhòm hai pê khá vì thừa nhóm mình miễn prạng group pro nó bị tiền chấm đánh tốt xâm lập luôn bà nhà hàng tại anh thừa nhóm bị bãi chất khăn nè nếu bà con chơi chung hai mente, ta vậy đại thừa nhóm rì nó bên đi nếu bị cao chấm lại nick cứ nhóm bàn prapra chấm mới cam vị thế group pro tam propon computer easy inventory and accounting management system việc bất chấp thừa ai chịu cam bọc nhóm miền cà ri chấm ran khăng na lúc bấm bắt phím smoke smart lúc bấm bắt cả phone chấm lắm ai thui prạ chấm lại nhà bọc nhóm miền cà can lang bye bye bạn nhà hàng tương lai đại tài tài dí ai chịu cam bọc nhóm cho nên tặng ở khnía miền bờ chôm một đồng bạn nhà hàng đỏ san chưa có bán được nhóm pel môn đại rite person bấm miến sống tẹt tôm một bz advisor nè pel ní bz advisor simplify your business.